nami ng songoni akan na po bulong na dibagas tabi ala live streaming dohita. Tapasada marohata, tapasada ng pikirata, martang yang be mahita. Amen. Mared de mahita. Hite-hite guarni de bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia na tumop palangit dohot tanoon. Amen. Songonon ninna Tuhan Jehovah, yang go halak partigori mangulu do binahen ni parsihohotna marhaporsiaon, alay yang go dihalak parjahat dangadong hasonangan. Haleluya, martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan, nabadia doho pardosa do yang gohami. Alay di odingi hodo akan namarhaposan jalan nama porus tuho. Alani i rohami tuho, mangasahon asini roham. Sayunang tulak kami sian jolom, akup nii lehod di hami rohana girgir tumangihon hatam, asa huboto hami mangulahon lomoni roham, alan anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Epistel di partang yang ata di Bornginon, imana tersurat di sada Timoteus bidu 2 mamuka sian ayat sada sahat ro di ayat pitu hujahama di tonga-tongata. Ope odo si paingotu naeng ma ulahonoton parjolo situtu pangidoan partangyangon parpangodianon dohot hamulateon humokop saluhut halak. Humokop akaraja dohot saluhut parhuaso, asa marsonang-sonang jala soharibo-riboan hita marpangalaho, di bagasan sadok hadaulaton dohot hahormaton.
Nadengga doi jala halomoan ni rohani debata si palua hita. Ai dipangido rohana do naeng saluhut jolma malua jala sahat manada hasitongani. Ai sada do debata jala sada do nang pangulu ni debata dohot jolma ima jolma Kristus Jesusi. Dilehot do dirina bahen tobus humokop saluhut ima si hatidak konotot ditiki hadengganana. Tusi doau dipabakit gabe parjamita jala apostel gabe pangajari dihalak si pelebegu di bagasan haporsiao dohot hasitongan tutu dohataki dang margabu sau ima sahatna martua dona tumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amen. Asiniroha maduho dihamudoho dami nasian debata amata di bagasan Kristus Yesus tuatai. Amin. Kadongan sahapursiaun di bagasan Tuhata Yesus Kristus hatan itu hata ujahan jamitang di pertangyangan bornginon tersurat ma di buku panurerang Daniel biduonom ayat sada rodi ayat 15 tajama turpukta songonom ma hatana disi dungi sahama harajauni tusi Darius halak madai ujumarumur ibana 62 tahun dungi dihalomohon rohani si Darius ma pabakiton 120 iduk pare tahun harajauni aka sinagihon na disadok harajauni dipabakit tulu halak si tua nasida si Daniel masada
asa merdabu-dabu aka iduki tunasida, asa unang rajai marharugian. Alai ditidi si Daniel ma aka situa doho aka iduki meroha aitodi nasumurung do di bagasan ibana. Jadi disakap rohani rajaima pabakiton ibana bahen palumean disadok harajaon nai. Jadi mengalului sidir ma aka situa doho aka iduki dopak si Daniel taringot tu panggonggomina alaidang adong sidir jupang nasida maneng hajahaton nang gosada ay haposad do ibana dang adong jupang sala maneng hajahaton nang gosada di ibana. Dungi nina aka bawaima dang tagamon adong dapot hita sidir nang gosada dopak si Danielon molos sojupak hita marhitis yan patik ni debatana padapot ibana. Dungi dirongom aka iduk rabdohot aka situaima rajai aka didok nasidama tu ibana songonon. Semangulu maho ali Raja Darius ro disaliling-liling na. Nunga martup-tup salhu aka iduk ni harajauni. Aka pangarajay do situa. Aka panuturi do pertogi. Asa di bahir rajay sadapatik. Jala ditiktikon ora-ora. Pabuan naso jadi manang ise di bagasan 30 aryon mangido manang naaha nang tu debata dia nang tu jolma da holantuho ali raja nami ikon tipal honok kon ibana tu godung perbabiatan di baheni ali raja nami ikon pahotommu ora-orai jalabahenommu sada surat naso terpauba obartu uhum ni halak madai do parsi naso jadi ubaon. Dungi didok Raja Darius ma sahapon surat patik dot ora-orai ia si Daniel dung dibegi naung tersurat surat si songoni nakok maibana tu bagasan jabuna alai adong do jadila akan atalak tukan Jerusalem di bagasan bilutna pergijang jadi teluhali dinasadari ibana mangalopit ulu nitokna laho martangiang dohot madok mau liate tu debatana sadok songon na somal binahenda na salaon. Jadi dirongom akka bawaima bagasi tongon didapot nasida si Daniel martangiang dohot marsoba di joloni debatana. Dungi Roma nasida jumonok jala makatai di joloni rajai taringot tu surat ora-orai akanin nama ali raja nami dan nunga pola tersurat sada surat ora-ora dibahenho pabua manang ise namartangiang di bagasan na 30 hari on tu manang na ise debata manang na jolma dukon ni tuho ali raja nami ikon dabuhonon ibana tu gudung perbabiatan jadi nina rajaima mangalusi hok do hatai hobar tu uhum ni halak madai do parsi naso jadi ubaon. Dungi ni nasida mangalusi rajai ya si Daniel sahalak sian halak Jahudi akan terbuangi dang perduli ibana nang midaho ali raja nami nang mida surat ora-ora na tinik tikomi
Saitong tolu-tolu hali dinasadari ibana martangiang. Jadi dung dibagi rajai hatai marsak situtuma rohana. Mutu ma rohana mamikiri taringot tu si Daniel. Naing paluon na ibana. Pola rodi hasusudut ni matanyari ibana mamikiri akal. Naing paluahon ibana niyan. Ola nido sah ni turbukta kadongan ruas ni huria na di bagas tabi ganup marsada-sada doa kadongan ruas ni huria nang akapakubasi di tonga-tonga ni bagas coroon las situtudo rohata di Borginon ala di palua debatado hita sian persahiton dot akka parmaraan namasa di tonga-tonga ni hasyanganon noai. Dangadong barita di HKBP Jurujon namar sahit hinorhon ni panahit na somalon noaing na merajalela dope di tonga-tonga ni humaliang ta. Di simdo hita ganu pari nian ganu tiki madok mauliate tu debata. Hari Minggu nai martangiang tuadopan di debata. Songonon hari Selasana pertangiangan di hutoma ganup nang pe ikon marhite-hite live streaming. Lungun dunia rohata di si alai ikolas do rohata ai malua do hita sian akka parmaraan. Allah hinorhon ni pasu-pasu ni debatak. Songonido na diadupan ni si Daniel nang diturpukta. Allah setorusi bana martangiang, setorusi bana marhaposan tu debata, malua do ibana sian akka permaraan. Nang piadong akka na mga lului neng patu papar maraan tu ibana alai ditaparhod debatadoi sian ibana di padau debatadoi sian ibana hinorhon ni togu ni haporsionna tutuhanta nang hitape songonima mangadopi namasa noaing di tonga-tonga di hasyanganon molo ahape namasa marukil hita di haipason, marukil hita di ekonomi, marukil hita di angka perjupangan nasubui songon najuluibe, marukil hita di angka paradatota, marukil nang di angka pangadation maneng na terpasu-pasu di bagas coro, akayanakon na boy berencana nauli na dingkakian hape holang gawe terpasu-pasu alai naing ma tekas marhiti-hiti turpuk taon ikom merpos ni roha dong songon nani ulahon ni si Daniel asa ima tahanguluhon dinamasa noaing parukilon di bagasan ngoluta. Molota bereng sia turpukta secara khusus Imar Raja Darius Raja naso pinabakit ni debata Raja naso pinilit ni debata aladang saugamo dang sahaporsiaon do si Daniel alai hinorhon ni dengan lagu doh bahasa ni si Daniel mangihuton saluhuna aturan peraturan ni harajaon di hati hai burjudo Raja Dariuson tabereng di bagasa turpuktai diangkat Raja Darius ma gudang nanaking 120 iduk laho paretahon harajaonna boy may so namasa di simusa na niajaran ni si Jitro ibana lau masagihon akka
bangsoi merpungu-pungu sa 100, sa 250, 120. Songonima na pinatupan ni si Darius lahu mangurupi ibana mamarita harajauni. Songonima namasa nuaing nang di bangsoton molo dung terpilih sahala presiden dibeliti mamentrina. Asa merdalan harajauni pemerintahani dohot uli dohot dinggan. Asa unang adong na marharugian rajai dohot nang akka masyarakatna. Dipilih ibana muse tolu akka situa. Situa di harajaona lapatanna disi akka nama mudai marhiti-hite ima poda harajaon. Mamudai marhiti-hite ima patik ni harajaon. Terpilih madisi sahalak na poso ni debata ima si Daniel. Si Daniel na burju, si Daniel na cakap bahasa Indonesia, ima dihalomohon Raja Darius, nasian halak Jahudi, naso sabangso doho bangso Raja Darius, ay Raja Babel loibana, alay diangkat ma si Daniel gabe pamudai. Asa unang marharugian rajai. Dina diangkati ibana, buasa diangkat imana parjolo. Nabuado si Danielon. Nakingung ngata dokon na burju, perhaporsiaon na bagas na bulon, na sa itorus ibana mangalualuhon ngoluna tu debata, na marhabiaran horat tu debata, dang mabiar tu jolma, dang mabiar nang tu raja, dang mabiar gabe dipecat ibana sian jabatan nai, dang mabiar ibana diarta hasianganon. Imana masa di si Daniel. Diangka ibana gabe sada situa di tonga-tonga ni bangsoi. Situa na meroha, situa na sesumurung ibana di bagasan hasituonna. Jedang holan asal situa, dang holan asal ibana majakon hasituaon, alai benar-benar ibana situa, oleh situaon kon kata sipak don. Kata parange, situa, seseorang yang dituakan, seseorang yang diurapi untuk memudai, menasehati orang di sekitarnya. Ya molo adong situa di bagas coro huria, memudai, paingoton, marhite-hite habadiau. Imana niulahon ni si Daniel, balos ni ahma na pinatupani akan naso makaporsiai debata, dilului ma kelemahan, sidir, parange ni si Daniel nasudenggan, asa buah asa dipecati bana si jabatan nai. Jadi natolu naking situa di tonga-tonga ni harajauni dua masian nasida ima sian naso makalomohon si Daniel dilului masidir doho godang muse sian akka na pinili na naking ima sian 120 iduki dang makalomohon si Daniel dilului ma sidir, dilului ma kelemahan, dilului ma akan naso gabeak na niulahon ni si Daniel.
marhiti-hitima nang di bagasan turpuk taon nang tuhita di bagasan tikion gawe taboto isi do si Daniel dang adong kelemahanna dang adong di ibana ima sada hasahaton dang adong di ibana ima roha-roha nasudinggan maneng parange nasotama di bagasan ngoluna alaniaha ala na marhabiaran tu debata ala na marhaposan tu Tuhani dilului na king dang juppa merapok muse na sida talului ma muse tu arah debatana bah dibereng si Daniel martangiang toluhali sadari maradopon debata atong tabayam ma undang-undang ninna akka idukima muse dohot dua situai naso makalomon ima hinaule ni denggan na pinatupan ni si Daniel ilului ma jala di bahem masada aturan undang-undang naso boy martangiang 30 hari mulai sadarion naso boy majalo manang naaha manang natu isepe manang natu jolma pe dada holan tusi Darius songon na diangkat rajai si patarong masaw di tonga-tonga ni ngoluta omanay do na politik penjilat politik na mangangkat-ngangkat alay asaboy tarulahon hahulumon namang hadit manang mamuji-muji asaboy lulus na sinakapan manang bahkan manuhor uhumpe bodo diula imam molo para politik na sudinggan alayang kau si Daniel dang arong biar na maraduponi garudung di bege ibana lauro ibana tu jabuna masuk ibana tu bagasna naik ibana maneng nako ibana tu bilut pergijang martangiang ibana tuluhali sadari dopak debata mangalopik tokna berarti ima sima jujakna ilopi ibanai marsinggang ibana maradupon Jerusalem bahasa kotu Jerusalem ala pangatusan nasida debata saya tinggal di Jerusalem dope saya mengadop tu Jerusalem do nasida jadi mula so kalak na di habirangta manang nasia muta saya mengadop nasida di bahen tu arah Arab Saudian alaba alai boto nasida di sido he debata di kota-kota hi jala itu adalah yang suci alai molohita manang di dia be di sido debata manang di dia be hita martangiang di sido debata molo marpungu dua manang natulu halak di bagasan guarhu di sidoa. Jadi Daniel namarningo ibana di sido bagas joro ni debata narohana. Jala paingoton asa setorus debata mian di bagasan ibana. Dan napala adong mistik di konsei Arab mengadop tu Jerusalem. Daw ngalai molo ta adopon di dia pede bata di bagas coron misalnya tu son tabain somma tangkap jongjong Tuhani. Lalu ibana martangiang terus martangiang ibana. Nang peungai gurat toni naso muba naso mose ninna si Darius alai dong diboto si Darius muse
Ayo beri kami si Daniel martangiang tulu hali sadari raja nami. Apa yang ngai kurat toko sada uhum nasoboi majalo di bagasan tulu puluh arion. Tuadopan ni debata maneng debata ni sepai maneng tu zolma holal lain cian tuho. Kebi pikir Raja Darius mah. Habis si Daniel martangiang tiap hari. Gabe pening sadiri ibana. Ululu ibana songon dia don yang bayar paluaw si Danielon. Ay naburju doon. Nadengga doon. Namaroha doon. Mamikiri akan nadengga doon di harajaon. Nena rohani Raja Darius. Beringot tamadisi songon dia do pangkonggomi di tonga-tonga ni ngolutah si ganupari. Sian Raja Dariuson nang pedang di tadaibana debata alay saiti gordo ibana mangulaulona. Imana boy beringot ta siya si Darius. Jadi molo adong jabatat taganuk mersada-sada manang di dia pehita mangula. Ikon saiti gordo, ikon adil lohita. Marado pemenang na isepe. Ido politik orang Kristen. Adil. Jujur. Tikos di bagasang ngoluna. Bahasa masai ala dengan bahasa maneng dengan parohaun si Daniel. Gebibui di bereng. Ada pengaruhna. Jadi molo mabiar hita tu debata. Martangiang hita tu Tuhani. Dinalas rohata dinamarsak ngoluta. Berpengaruh doi itu jolma. Arong do perbuinai. Tuaka nahumaliang. Aleu nang holam martangiang ikut diparangi hoddo tangiang nai. Na ganup ibana makaporsiai. Tu debata. Imolo sala ama. Ina. Martangiang ijabu. Tuluhali sadari. Maneng nalubi. Berpengaruh do itu geleng. Berpengaruh di itu keluarga. Apalagi di jo guar nidak danahi. Ali Tuhan yang aku situgar nuaing. Ijo gugu tuadupan ni debata. Nang pedao nang pedang dibegi secara parange. Alai makuling do toddini merhiti-hiti toddini debata disungguli ibana tiaka perdalanan ningoluna. Jadi molo tatangiak kon HP songot si Danielo martangiang igana ganupari toluhali sadari berpengaruh tu harajaon ni si Darius ima mangulahon na denggan. Gabe hatorangan si Daniel tu harajaon ni si Darius. Aladang holantangi yang diulai mana hoi boido gabe diparangi hon ibana tangiang nai merperbuye di ngoluna. Imana masa di si Danielo. Itapi akar ruas ni huria. So tung salpu ari. Salpu borgin. Dang rohita martangiang tutuhani. Sotung salpu ari, salpu borgin, dang rohita makamalati hon dengan ni debata, dengan dibasanai mapermudu-mudu hita. Alam molo si partangiang hita gabe ima mangarahong oluta gabe badia. Mangarahong ngoluta gabe mian di bagasan debata
jalata parangi homma hatiuron di ngolu taon siganu pari. Maneng nomor 33 pehita, maneng nomor daladanan pehita, maneng nama buan mobil pe karejota supir, maneng na di dia pehita mian mulaulaon, maneng na kuli bangunan pehita, maneng na kantoran pehita, diula mahatiuron, diula mahajujuron, diula mahabadiaon, ido politik orang Kristen. Sehingga siapapun yang ada di sekitarnya gabe makaholongi. Molo adong pe naso makaholongi kita dilului sidir dang adong Jepana. Dilului nang magagoho kita dang mergogo ibana. Ala debata mian dehita. Ala Tuhani mian dehita. Ima hata ni debata siang ulu honota di bagasan tikion asa mangulu hita di bagasan lasni roha nang pe gudang aka abat-abat pinatu pane naso makalomohon rohana midahita gudang aka na mangalului hasalaata maradopon jolma alai ala hatiuron do tahangoluhon disido hita marlasnya roha. Jadi hatan itu hataon mulut tajaha hatorangan dia caratai tajaha mai terenukon di bagasan ngoluta kualitas karakter Daniel. Dia selalu mengasihi siapapun. Dia selalu mengampuni siapapun. Kualitas ibadah Daniel tidak lewat hari dia berdoa 3 kali kepada Tuhan. Kualitas perbueni tangiang ni ibana dia tidak dia kuasai oleh hawa nafsu dunia. Omma nabui tetiru sian naposo ni debata dipergogoi Tuhani mahita mangulahon. Amin martangi yang mahita. Jahuba debata amanami namar bangsa di nama banua gijang. Mauliante Tuhan di bagasan borginon hupasatami. Nabadia doho nang hatam nahubegi hami pe. Maperbadiai hami Tuhan di tonga-tonga ni ngolu nami. Asanggia ale Tuhan pui hami maniru naposom ima si Daniel na setorus marpos ni roha maradopon ho dang holan di tangyangna do di parangena marpos ni roha ibana Tuhan sepola mabiar ibana maguan na dihasyanganon tungpos dorohana maniop hapor jaona maradopon ho songoni man yan hami nang dia kaulaw nami na maragami akapakubasi di tonga-tongani bagas jorom songon pajoom mima di parangihon sa luhun na songon akasitua di tonga-tongani huria na setorus memudai manasehati molotung adong akaparsala di tonga-tonga ni ruas. Moloboy ale Tuhan gabi marhamu bau ma ruasi hinorhon ni dinggan ni basam. Akan atoras gabi sadang si partangi yang di tonga-tonga ni keluarga. Na setorus ale Tuhan mabuan keluarga na itu adupanmu. Manangyakon akayanakon asa setorus ale Tuhan merdalan di hati romo. Tuhan Jehovah debata amanami. Sai pergugui mahami maparangihoni. Permudu-mudu mahami saluhuna marhiti-hiti hatam di borginon. Pergugui hami Tuhan asa anggia boy huperwiho kami hatami.
Di rumah tangga nami ganung marsada-sada. Diangka punguan-punguan na humaliang na boyu ton habi Tuhan. Asanggiat sidok natiko sami. Sidok natigor hami. Sibuat dame hami. Sibuat pasu-pasu nasian hoi. Asanggia ale Tuhan. Setotong marlas niroha. Zolma na di humaliang hami. Muluadong akan na mga lului sidir, mga lului hamaguan do pa hami, dang mabiar hami Tuhan, alahodo dongan nami. Ay hatam do madok, molo debata dongata, isebe alota, disido hami marhapor siaon, sayna di parmudu-mudu hodong ngolu nami. Molo huay hami pe hapariron, hinorhon di perdalanan ng ngolu nami natigori maradopon ho. Alay di pudinayan non. Lehonom mudo imalas neroha. Molodang jopa nami di hasyangan non. Di angoluan nasa leleng na isugot. Parbadiaan mo mahami. Di si matubu akka las neroha. Dami na sumurong na siyan. Si maruhaman li Jehovah. Paso-paso mahami sa luhuna. Dinasa akaulaw nami na maragami. Kudang dohoboto hami. Ruas ni Huriam. Na marulaw di pemerintahan. Di swasta. Songoni na mangulaw-ulaw. Diaka na martiga-tiga. Na mulaw-law diaka na suboy hubilangi hami Tuhan. Di Borginon, roh hami mabuat sa luhun na ulaw nami. Asa pasu-pasu mahami sa luhun na marhiti-hiti. Alahatam do huhangulo kami mangulahod sa luhun na. Asimaroamali Jehovah sesa dosa nami. Asa tamahami habauran ni pasu-pasum. Marhiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari demaita. Tabasada marohata martangiang mahita. Idul tutu hale Tuhan. Kamala teo kayu masadu na asido tolong nirohami di apala di bagas sadarion. Nunga di pelua ho hami salu na sesudi akaparmaran. Dioduti hodo pe ho sahanguluani di hami. Jalabu ido pe ale Tuhan pacupak kami. Ima melalui live streaming apala di obason. Mardomu mayali amang nabasa. Sialani panahit na mahasa di pertibion. Alay nape melalui live streaming kami. Dile kodo bedi hami tiki ale Tuhan. Unang alanion ale Tuhan. Gabe dau hami siako. Alay niya Tuhan. Saya tambah pagara maha porsiaw nami. Ay hodo hape na puna saluhut na. Hodo manu pahami. Alani ale amang nabasa. Tuktu horo pasahato nami daging dohot tordinami. Ramo tihami salu nali Tuhan. Songoni akaruasmi na mengikuti live streaming di bagas nabi.
Songoni nang di bagas jorom na bedia na le Tuhan. Asa toktong hami tutu di bagasan tangiang. Mangulahon saluhut nai hola mangasahon guarmu na bedia. Mulutung di pamasa hobe ka pergumulan-pergumulan di kehidupan nami. Siako dia le Tuhan pamoto amude. Alani le namude hami hamonangan. Hola mangasahon guarmi di bagasan tangia kami. Aka pergumulan-pergumulan napsa paboto kami. Boy di laluan nami oleh Tuhan hola di bagasan guarmi. Alani oleh Tuhan di hami saluhutna. Khususna ruas jiruju HKBP. Nunga di palua ho tutu hami. Di rekoro hado pikiran di hami. Lau madalaton saluhutna aka aturan-aturan pamaretan nami. Boy hami patu ale Tuhan unang gabe hona hami tu panahiti Tuhan jal di bata nami marpos ni roh haro hami di hole mang nabasa pamaret tanami mulai siap perturu satu pergijang toktong tuho pasahaton nami selam tabai roh hado bisu nasida asa toktong di bagasan tangiang di bagasan ho nasida le Tuhan mangulahon hobar tulomani roham Tuhan jala di bata nami songoni manang na posomi na mga leon hatam na bedia di hami ale Tuhan asang giat boy ulah kami diak kabagas nami be diak ka parumah tanggaon nami toktok kami di bagasan tangiang mengajarkan akon nami toktong hami ale Tuhan mengajari di salu na akago para nami gabisi tiru memahami tutu hinorhoni pabanan nami alai na dipergugui hodo hami di setiap saat ngulu nami ale Tuhan Tuhan jala di pata nami buluhu pikir hami sepata si sugo do akan maulahon na denggan marado pokok alai tetap doh wali Tuhan paluruson akka si pertigor roha ipamona ko do wali Tuhan ape jujut hami si sugo di pertibion bulu mangasah ko hami wali Tuhan sepamona ngom do hami songoni mana posomi wali Tuhan asang giat toktong hami mapurus tu ado pamunda badie Tuhan jala debata nami benon nami do tuho tongaka para medis na berjuang nasida taruhan nyawa nasida di Tuhan lao pamalupon akan hamar sahid sai homa na mga leon gugu bisuk di nasida leon nasihaton nomor 2 nasida Tuhan leon semangat las ni roha asa toktong diwas ni roha nasida Tuhan olah mangasau ko dipuji dipasangap di bagasan nasida Tuhan songoni manang nyanak kon nami mulai name sahat tu nama godang sahat tu nama toras akan namar keluarga pasaton nami tu hasahona mangaramoti majagai nasida dinadau dinajonok dia ka parsikolana dia ka salu perkarejuan nabi Tuhan ramoti sehoma namaringanan di nasida unang loas nasida le Tuhan dililian di pertibion alai baina mudibana gabe panodang gabe sira di pertiban oleh Tuhan songon nani hata homi Tuhami ido pos di rohanami di oleh Tuhan Tuhan jala di bata nami sonang hami akan atoras selam tabam parbino Tuhan perbisuhat di hami asa pangajari di hami seluhut nak kaya nakon nami Tuhan asima roham di hami Tuhan mulutung adong yang nakon nami naso dapat perkarejuan patupan nasida asa martabat balas rohan nasida le Tuhan maradu poko nang maradu ponak kalingkungan songoni kaya nakon nami nang di pasahato akka salu na pasu-pasumi wa malate ho kami ada do pamuna bedia le Tuhan oh la siako dia le Tuhan atong ajari akan nakon nami asam rabenge di rohan nasida oh la mangasahon guarmi nasida le Tuhan mangulaw nak kaulaw na ay na pinili mo nasida le Tuhan Tuhan jala de bata nami dia akan nakon nami pe akan nasomaraso ho tadope ho do le Tuhan pengaduan nami patu pamude di saluhutna adi topahodo li Tuhan berpasang-pasangan saluhutna akan tenopami ido pos di rohanami di ho alani Tuhan pasaton nami di Tuhan akan nakon nami naso dapat akasirokap mitodi pasahak matu nasida hobar tolomoni roham Tuhan jala di bata nami pasaton nami di Tuhan li Tuhan lingkungan namion sian jolo nami di pudu nami kiri kanan nami Tuhan pasu-pasu nasida asang giat boy sonang sore berbuah kami oleh Tuhan lama muji pasang poko di bagas jorom da badia soni maliamang na posomi na toktong maringanan di lingkungan di gereja Tuhan
Asi roham ramoti nasida. Pasu-pasu nasida li Tuhan. Padau akapanah isa nasida. Soni nang keluarga na li Tuhan. Di dia pe nasida. Sehoma nama ngaramoti. Asang gia lamu tu ture namu senga di perkembangan di gereja nami Tuhan napa somi. Pasato nami do Tuhan nasi roham. Tuhan jala di bata nami. Tunggu dang dope akka si pangedon nami do pamunda bedie. Ale woto hami na bedia do dileko leona murtu hami akan nahobar tulo menirham aha kebutuhan nami Tuhan. Itu pas don rohan nami diho. Martangia kami dua tulu halak di sido ho ale Tuhan. Alani Tuhan pasatai masalhu na tangyang namion. Hola mengasahon guar muna bedie martangiang mahami tuho ale Tuhan. Amin. Martangiang mahita, tatangya koma peleanta. Ali di bata manami na di Banua Gijang, hodo aroroan ni salus leo na denggan, do nasa ulibasa na moliutus, upasata mi masin na lomi tuhami pilihan nami tuho, sejalo mai gabiwa na husus di zulom, pasu-pasu majalamoti asa parhasyang hami pilianon pati bulhon harjau metonga-tonga ni huriam doho di portibion buai marwanami marihiti-hiti todib asalam tadahami godang ni sileo-leo mitu hami asalam gegehami madok moliante tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rab mahita mangido di tangiang alia manami. Alia manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harazommo, sa South Malomanohab di Banotongon, son na di Banua Gijang, Leo matuhami sa ronhang uluas siya pari, se sama dosa nami sompanesa nami, idusa di dongan na mardusa tuhami, unang hami tugiyo tu pangujunan, palua mahami siyan pamago, ay horo na punah harajaon, do tagugon, Rodi hasang apos sa liling nililing na. Amen. Asin ni rohan ni Tuhan Yesus Kristus, do tolong ni rohan ni debata amata, do parsauran ito di purbadia mana mga ramoti, do nama masu hamu sa luhut na. Oras marhita.